Pobre Jisu Kristo nang bay jotono lomsogo ke singmani skang nirokni logiwo khata kolom te Bible bu ganaw nai serung makhang ke ba ongno khnaka ke belai kana chawana tumang male sing hanya khunjo bai khana we bono sing teisa review klaya ke pogi thango ke sing buino sapro muido klaimi yang hani bagai logiwo sui yakoi nakang ke ba te Bible logo sing highlight klai makang ke ba belai kana sanai gapedi singman iskang ang suiwan burakai tono hambai ro nang singno hamsakai ni song risal lano osung sara horka poni bisingte isang matangjak manatei klai kai tono hambai tebo nini kokthai no sing serunglai thani sing jini gyan bai sing serung maya nini phola gathani phan nango nini phola gathani phurung mung nango ani bagai tini wo nang singno suba phaidi serungai kam ke srai ke busimanan bagai nin thani jorano yapara paithak jora sing bai pau phaidi nei bukra ji sing bai surisan amen okay tini sing verse 9 ni jimi Roman chapter 12 verse 9 ni jimi sing porla cheng among khalewana sing layana get verse 9 Roman chapter 12 verse 9 ni jimi 13 jora ang purwana norok buino hamjakhe soike hamjakdi hamyano selengdi kahamno romui tongdi Kristan takuk hnei korok kiching norok kiching norok hamjak laidi norok kiching norok pori laina naidi ta seledi panjalei no samung klaidi bukha ui ke subrai ni samung klaidi Khatung ma bai tongthogui tongdi tekto nang phuru kha logui tongdi suri sanmang tongdi bialo klaijak taku rokno chubadi nogo borok phaike nogo kasarodi o elembak porimani bisite kaito sono katal ke hamari klaiteng amen des muido tongbai na jeng thangnai o serunglai kya sakno gathangui no mera pun barok mahaike sakno yaphadi obose kaitor khatung jago obaise kaitor tongthuk jago ba obose kaitor nayo obose kaitor mujung jago abono serunglai kya tinike as ang saka Roman chapter 12 ke Kristan langmani Kristan ngui bahike tongnai Kristan langmani kok specially ge tinike hamjak mani kok oro haini sawo hamjakhe bukhabai hamjakdi natok ta khaidi kogroe asol sawani ke mai mane drama ta khaidi buino phunuk mani hnei simi ta phunukdi bukhabai ne hamjakhe kubai ne hamjakdi bukhabai ne hamjakdi haini saw ngaje ortei busawo hayano ke selengdi kahamno romui tongdi niso sungsar bukhobai kama ma kok salayo haibana tabuk sung practical nukya Kristan nei honai rokni thani ba sung nukya haibai kubai Kristan ke sung practical obyo ma khlainai hamjak nei saka ke kubai nei samung bai obai sung hamjagai ma punungai tabuk Jisu Kristo sungno hamjak mana bo sak tongkri bebak no rowi sungno pioka obone hamjak mana sungno punuka hamjak ma simise borok ni bukhano selai mana hai bagai sung kubai ke hamjak mana sung buino punuk nang nangnai bak ronai nangnai kaidoni hamjak mangka gathar kubai tebo sung kaidoni hamjak mano sung manka Jisu Kristo ni bisingte hani bagai sung buino hamjak khangke kubai bai gathar bai hamjak nangnai kaitor bebak no doiroka
sak no bebak robai kya to male bo singno hamzak mani bagi haini sini hamzak ma bo haini जों hamzak hanke जों samang bai bunung na nangnai to manai hypocrisy saka hamzak bising kemung sakari saka saka hamzagai bunuk nai omo haya bukhawo जों hamzak bukhabai hamzak hanke nang boni bagi nang gobu mungsas khlaibo man Jisu Kristo Farisai rokno tei Sadukai rokno scribe rokno to manai hypocrite son mane borok bising kemung sakari sak donai tokha thaismo hai saka ke kazak tho tho bisike tokha ki omhai ni sinjo biki ni omon tokha thaismo 1 John chapter 4 verse 8 o saul kaidoni hamzak mono sia borok ro borok borok okay ang porisina 1 John chapter 4 verse 8 ko gro masaka 1 John chapter 4 verse 8 hamzak ya borok bo kaidor no siniya tamni hunba kaidor unka hamzak mung jodi borok buino hamzak maya bo kaidor hamzak mono sisiya ko kaidor no sisiniya tamni hunba kaidor unka hamzak mung kaidor bo sakse hamzak mung ani bagai kaidor no manka kaidor no sinika ke bo kubuino bu hamzak manai o samani ko Tabane male kaitone hamzakma nang kubi Kristan ke kaitone hamzakma Kristone hamzakma nini thani luklai rozakha ni Bible so जों Kristone hamzakma no mai asa kaitone hamzakma no mai asa जों buino hamzakma ya male borok muni so जों jini thani buino hamzakma ni phankrei Kristone hamzakma mamani yagolose जों buino bu hamzagei mana Romans chapter 5 verse 5 o haini sao orobo जों thangane Romans chapter 5 verse 5 जों phankrei ini dongpro bo sakno rokha okay ang poribono omo hai khatungui जों bukha bayani bayawi tong tamni hinke kaidor जोंनो busuk se hamzak abono bo जोंनो rumani phola kthar tei chini bukhawo kahamke sawi man rokha bo hamzak mono जोंनो sawi man rokha english ke sawo Now hope does not disappoint because the love of God has been poured out. Christian hamzakma, kaidone hamzakma, jini thane luklai rozakha, jini bukhawo. Phola kathane bisingtei. Hani bagai sabok जों nahori dongmani जों asawi dongmani abo जोंनो khatungui dongbo. Une hamzakma kaido Kristoni bisingtei jini bukhawo luklai rokha. Hani bagai जों tabok buino hamzagei mana aga Jisu Kristobu jini thani hamzak mano sano hamzak mano nayo jini aroni tumane male जों hamzagei mana nang bo siwu जों hamzagei mana tumane le kaidone hamzak ma jini thani luklai rozakha hani bagai bo tabok sano nirok ano hamzak dei norok kaisa norok kiching norok bu hamzak lai di nisa hani bagai John chapter 13 verse 34 35 जों naige tumanu aro sau katal ke norok no dage mung rokha ang norok no katal dage mung rokha abungkha kaisa nirok hamzak lai di ang norok no hamzak tei no nirok bu kaisa hamzak lai di cher lai di naga जों no tabok bo dage kha katal ke dage kha boni borok rok no Kristan rok no kubui ke asai katal ungjak rok no जों hamzak nei mana ani bagino जों no dage जों maya ke bo dage ya jini besarok no जों borok maya no जों khlai ro ya borok mama no जों khlai di ni dage jotoni sai kotoku dage mungka जों no bo romani jini kaito jini suprai जों no romani ka kaito no khabai khubai hamzak sokdi ke nini tonai nini takuk no sak hamzak tei no hamzak di bino hamzak sak no hamzak tei bino hamzak Matthew 22
verse 37 지금 40 jora pori kha ke sung ngo you shall love the Lord your God with all your heart and with all your mind. 이게 nini chakno hamjakte buino ba hamjakte. Ke sungno actually u kaini yo no beba kero aro bisingo no khopja u kerong kabang mano kaini yo no pai pai ko smai ka samu nai ni kan ke 613 kerong tong bible haibona bono tamanai amo khai thusa khlai dosta wo pairokha mos amoke mosini kerong ni ge mosini kerong u dosta no tabok jisu kristo ke duita wo paire dokha tomane male nung u kaitono nung khabai tong beba hamjak sok man khangkai nung kaitoni koknawi mano beba kaito khlai di mun khlai mano ge buino sakno hazakti buino hazak khangke nung te buino naisre wani buini haya khlai wani buino bus thwani buini kok erai sawani te o krikya buino naisre wani bui walai wani te kok si sokpeli hani bagai o kaini wono beba kano paikya nisha जों kaitoni hamjak ma yagulo जों buino bo hamjakei mano jisu kristo जोंनो hamjak ma bai bo beni sak tongkrui beba ne rokha जों boni hamjak mano man khatabo tabuk जों bo haino khlai mano जों bo buino hamjakei mano hani bagai kristo Christian rokno kaisa bai kaisa hamjak laidi nei dageu जों hamjak lai mana hamjak lai mai yang ya जों yang ke hamjak lai mai yang ke kristo जोंनो khlai di nei hingsung hoya जों khlai mana haibana जों khlaina sinaya जों ma khlaina kebo koi Christian ke bo mana borok hamjak lai mana John chapter 3 verse 16 1 John chapter 3 verse 16 1 John chapter 3 verse 16 Nol temasya ang poriwana 1 John chapter 3 verse 16 hamjak ma bahai tamo जों amo tuike sawi mano bo chini bagai thuikya hake जों bo taku rok ni bagai chini langmano ruthai klayo bo chini bagai thuikya agin जों boni hamjak no sai mano ge tabuk जों bo taku rok ni bagai जों taku jono waisa जों chini langmano ruthai klayo ge जों bono kebe hamjak kha nei जों sawi mano 지수 크리스도 뭐 베박 로카 진이바기 저는 함작만이 바기 어머 하이노 진이 타니 보 나요 전 가시바이 가시 함작이 보노 함작 필리스 강 보노 함작이 전 타쿠부쿠 함작 라이 나네 함작문 어 다음에 전 가보는 고토케 원소케 함작문 응카 함작문 응카 bebakno yak kari romani mungsano pana nini bagi nare yawi nung roy romani ona hamjak nung je borno hamjak nung je hamjak kuma mane no bonoro je nangjak kuma mane no bonoro ona hamjak mane जों kristone hamjak man kha जों tabo hamjak lai mana bono hamjak mangno ma yak जों ta kaisa kaisa जों hamjak lai bo maya peter bo haini goseo age 지수 크리스토나 뭐 함자고 흔히샤우 때뭐 지수 크리스토네 바게 되게 트이브만은 흔히 보고시 피아바 정누카 그부그부 프롱케 지수 크리스토 크루스 로나네 바게 론작 프롱케 뭐 틴바르 고시 양카 와이타 지수 크리스토 뭐 borok ni bagai sakno royasani thiyasani Peter Kristono hangjak imaya tomane mala Kristone hangjak mano bo musumang yak Kristone hangjak mano bo sisi yak tomale Kriston hangjak mani sipunu yak ani bagai bo kebu khabai hangjak maya ani bagai bo goseya engkha white ge uloke bo 지수 크리스도 트이만이 야구로 bo teisha jisu kristo bono sengka John chapter 21 verse 15 pore khen nuknai borok salai tong pro breakfast salai tong pro jisu kristo
Peter no haini sung Peter Jonah ni sajla Peter nang ano ni hamza ni wai tham sung ka aga sung mani bo saka I hamza gu subai nang sible ga wai tham sung mani ya golo bo tamisha bo sau ani mera no naidi ani mera busano charodi naikoldi omai ken bo sa age bo mera kai Kristo ni mera rokno naikol nani omai ken bo boni sakno yapori roka tebu Kristo ni bagine bo thribu manka age ke thrimeya thrinya hini bukha tongpon thrimeya tamano male u phan bon thani sopaya ko piaba kubu ke Kristo bono thuyei bono hamzak mani no phunuka aprobo hamzak mani no boni bisingo luklai rozaka bo khlai manka haino sungbo haina Jesu Kristo ni hamzak ma je borok Jesu Kristo ni hamzak mono man bo kubu no Jesu ni bagai sak no yapari romana taku Kristo taku buku hamzak lai man emon ki bono naisrena ni bo hamzak ni man piaba ang Kristen ni ang kai dono hamzak ni sawi bono buino hamzak mo yake bono thani munsasip nongko bo kubu ke Kristen ni hamzak mono mayaka bono thani hamzak mani phan kri ko Bible saw Kristen ni hamzak ma sini thani bungkha hani bagi sung buino hamzak iman sung buino hamzak iman khanke omon Kristen lang mani soy normal Kristen hamzak iman yake bo normal ya boni lai munsasip keben mung tongnai munsasip chaya hoido bo kubu ke hamzak mono mayako hamzak mono pogui tangka omai panang iman Bible haini sawo 2 Corinthians chapter 5 verse 14 no for the love of Christ compel us because we judge thus that if we die for all then all die the love of Christ kai Kristone hamzak ma sesno hamzak ro Kristone hamzak ma sesno hamzak no ni fan ro je prosen kaisa hamzak lai mana omono proman जों kubu ke asai katal unja जों kubu ke kaito ni besa जों kubu ke Kristen ni yake जों Kristen ni gosai pano जों hamzak lai mi yake abo no te kisa proman जों kubu Kristen ni yako 1 John chapter 3 verse 14 or thang lai dei pani 1 John chapter 3 verse 14 जों sawi mano जों थैनानै लामा बारै थांनानै लामा सफैया tamni hinba जों खरकसा दै खरकसा no hamzago hamzak ya borok ke bo thima ose tongo hamzak ya borok bo thima ose tongo thima ni lama ose tongo hamzak ne borok ke thima ni lama no barkha Kristo ni lama so paikya obun proma ge hamzak ma baina जों thansa ngo hamzak ma bisik ti thansa to go je pro जों kaisa hamzak lai mano जों baksa kha baksa ngi mano kai lama boto hinglai mano kaisa jaga tonglai mano chablai mano tonglai mano thulai mano chalai mano hai mano जों hamza gya ke tumang thangsa tonglai me yang sinai kaija sopai sinai nakalai ma kering sinai podre pod ung sinai piaba hamza ma tongka ke जों thangsa tonglai mano hamza ma kebai tongmarong no kisa masa kebai tongmarong thebai mano nike hamza ma baina जों mana soilai mana waisip sun tuma besarok bai kabrai rozag besarok bai pod mukhango phana khub sutui rozag hai pana sung soi mana tuma ni bagai besano sung hamzak mani bagai hamzak yang ke soi mi ya hamzak yang ke si problem sopai hamzak ma kere ingke si jengjal sopai get orosau hamzak mani abo haino phunuk wani saka ungthai kre जों bokhabai hamzak mani nangnai o sangsaro gubui hamzak mani kre gubui ke hamzak mani ka kaitoni hamzak ma Kristoni hamzak ma te Kristan rok ni hamzak ma si gubui ke hamzak mani जों mai kwang ma proman no जों Odisha no Gramstein bro biati sajak borok rok no koisi naya somaso ma tongya ganda wo ma phaya reklai ro hojag ganda phaya ke hadu kok puthar jag om hais
하이버는 그레임스테인스 borok pai temenai su ke sarap no su bandage khaw bethiro omai ke borok hano hamjak mani aine kristani hamjak mani kakkabu kristoni thani mungsapana hayakri bonka hamjak ma bai kaplang boni jesi hamjak nai hamjak ma ani bagai जों sini hamjak mani bu kebai engtha First Peter chapter 1 verse 22 First Peter chapter 1 verse 22 22 Norok tabu folani bisingtui kok kubuino khnama bai norok ni bukhano kufur khlaiwi norok ni Kristan taku prokno kahamke hamjak khaba norok kiching norok kha nangai hamjak laisukdi norok kiching norok kha nangai hamsok laijukdi English ago saw love one another fervently with a pure heart kubui bai gothar bai kha nangai hamjak laisukdi chini hamjak ma kok bai simi engthai kri buku bai simi engthai kri phiaba samung bai kubui samung bai sing hamjak thai ai bagai 1 John chapter 3 verse 17 by 19 aro sawo 1 John chapter 3 verse 17 nichime 19 jora ang porwana koroksasu o sungsani trang mai ganang ngai bini takuk no bialo klaijak nugui chobaya hangke o borok ni thani bahaike kaidoni hamjak ma tongui mannai angsarok jeng bukuk ni kok bai simi hamjak thai klaiya jeng samung bai se soike hamjak thai aro sawo koroksanin takuk masaya manung ya ngi tongka nung lek sabaya nung baya haibana I hamdi I buku bai hoi klangka yang le sabala mung sikhaya mairong kisi pana roi klaiya gabok kubi hamjak mani klaiya actually bini do parok non Christian roko omo haina haibana sin kubi Christian bo omo haina kubi yangke haibana kubi Christian ke bo saisang sawi nungui tongmaya bino maro nai hospital seba kologra history itihas nai ni kanke o Christian kubi Christian orphanage seba kologra Christian ke omo Christian ni bekha haibana tabo nini thani omo hai bekha krei bino omo prasi ngmani krei bino hanjak mani krei hangke abo Christian ni bekha gana Christian ya kono Christian ni gosibana Christian nge ko ge arot hayano kibidi kahamno nadi nese obono kubui bai sini hamjak mani thangta Oishu soitan borok rokno kabang mo manai ro tomani bagai borok no haya khlaibani bagai bang ro wani bagai tabok cerai ro nung je samang no nung doka ke cerai tama bangi thang haya ngi thang so nosto ngi thang hai bla cerai je samanin roka nung 2-3 bosor pro borok je samani roka 10 bosor pro je samanin roka borok ni demand bare nai ge oloke tama 6-7 class pore khan kino bike sanai ge borok no bike pai roi tamang nai pori liang sinai biang khui roi sinai ge olo beporo bo saksang na thifan pai biang khui ro bino phano puthanai sakphano thine ge mo ha hani bagai obo soitan borok waisan koisu borok no soitan roi tam get patsa borok Christian tuma hamari ke o ganang mani rang pijama mani kaisa se hamari o soitan bo roi mana besa hanya hamani bo kaisa se hamari soitan bo harai mana Jesu Christ thimani besa sungno besa harwani hayani harwani sungno rang pija ganang khlaibani ya Jesu Christ thimani chini pholano bo thangani bagise ob sung srai enthai sumsok bai hamjak ma bo ekloge thangmaya
जों कबो हामजाखे हानि बागै हायानोबो नायसर थाइखलाय हायानोबो माने हाया borok hayano naisir thai kalai hayano naisir thai haya jinis no chung naisir thai sum sok no chung naisir thai sum gnang no ya bible saw psalm 97 no you who love the lord hate evil kai dano hamjak nai borok bo hayano chajakya hayano selengbo haini se ge proverbs chapter 8 verse 13 no saw the fear of the lord is to hate evil kai dano kiriman inka hamyano seleng mani ni so pari sangkibel thang lebis nai roman chapter 12 verse 10 Christian takuk nei norok kiching norok hamjak laidi norok kiching norok bori laina naidi Christian takuk bukuk norok hamjak laidi kaisa borong khlaidi bori laidi neso Christian rok omono kaitor sungno dagyo Christian rok no जों kaisa hamjak laike kaisa borong khlaileke situng kuthungoi thasa ke tonglai bana fellowship khlailai bana fellowship mane tamba fellowship unka kaisa hajak laiwi chair laiwi boni subida osubida tomatong और चेरै भाइके सुबालाइमान भाइके लामा फुनुगलाइमान भाइके थानसाक लाइलाइमान भाइके काइतने खानो फुवालाइमान ओमनो फेलोशिप अनि बगे 1 John chapter 4 verse 21 mansa ini sabo khoroksa suk ang kaitono hamjago nei sawi bini takukno naisleke a borok tatalse tamni hinba bo mokol bai nukmani takukno se hamjak maya hanke bo waisapana nukya kho a kaitono hamjagi maya neng kaidon le hamjak ni sai dongo nini takuk kristo takuk bukurungo neng hamjak maya abot dalarsi nisa monle neng nuk mani no si hamjak maya nuk yan nung bai ke hamjak mani abot dalar nisa neng verse 16 oh same chapter verse 16 hake kaitor chungno hamjak mano chung sawi bo mano poito bo khlayo kaitor unka hamjak man hake hamjagei tongnai borok bo kaitor ni bisingo tongo kaitor bo bini bisingo tongo hamjagei tongnai ke kaitor bo ni bisingo tongo nungbo kaitor ni bisingo tongo hamjak yang ke kaitor ni bisingo nung krei kaitor bo ni bisingo krei verse 19 bo chungno sukang hamjak graka ba chungbo bono hamjak bo chungno sukang hamjak kha ani bagi tabuk chung bono hamjagei mano verse 8 hamjak ya borok bo kaitor no siniya tamni hingba kaitor unka hamjak mun hamjak ya borok kaitor no siniya tone bole kaitor unka hamjak mun kaitor no man khamane no bo hamjak nai verse 21 hake kristo chungno hai hnei dagi kha kaitor no hamjak nai borok bo takuk no bo hamjak kha hake kristo chungno omai ke dagi kha kaitor no hamjak nai bo takuk no bo hamjak go जों खृष्टान र खृष्टनि बिसिंतै जों नखं काइसा जों नखं काइसा ओ संसाराव नखं काइसा जों थासा के तंगैमा जों हामजाक लाइमानि बागै हामजाक माने गरैके थासा तंलाइमैया हानि बागै वाइसुसु नखंगो कक बांलाइ खांके फुरु ngै थाङो तमले हामजाक नाइसर लाइमा सफै खांके जागानो तैफानो रांनो तैफानो नाइसले माने सफै Oke, abo furung itu tango. Hai pano hamzak lai ma tongka kai nukung kaisa seng kaha ke tong lai mano. Agar teman bagi tong lai mana hamzak mana bagi. Bini nukung ni borong woi seng asat tong lai ya. Teman yang mana hamzak lai mani nukung ni hamzak lai mani hai ki kri. Seng hamzak lai ma bai seng kaisa bagi kaisa buji lai tong lai mana naka lai tong lai mana. Hai ni bagi seng thasa tong lai mana. Ke Bible sawo hamzak mani abo sumsok nabo khologui tongo. Nisa. Proverbs chapter 10 verse 12 Hatred starts up strife but love covers all sin hamjak mani sumsok no kholo nesa kai tor jungno kaisa bai kaisa naisra laidi kaisa bai kaisa bus thunglai di kaisa bai kaisa chaya salai di o kok saya kai tor jungno sawo kaisa bai kaisa hamjak laidi nesa jepro jung kaisa bai kaisa hamjak lai mana
जेफ्रो जों तै खरक सानाव तै बुइनो जों बुइनो हाजागै मानो आफ्रो जों उ बरकनो स्लाय मानो जों बुइनो हाजागै फुनुक माया का बरकनो स्लाय माया बुइनो बुस नों बुइनो फना एराय फना हाय फना सक नै बुस्थुमा बाय नोङो बनो अमक खालायमा बाय जों बुस्थु जों से बरकनो स्लाय रय मैया हाजाक मा फुनुक हांके बरकनो जों स्लाय रय मैया kaisa ang serai class 11 de bokro tongpro pore man no kaisa ngui to man abo kubi ko tonas kolsa bishop tongu bishop candlestick ni amone bumang golpani bumang hai ban abo kubi ko tonani naza o bishop bo borok belai kana kaha kaitoni borok kaitoni kirnai borok ke mothano tuidulnai borok bishop siba gebon koroksa borok tomanai chajaknai manei amone dugani khogoi jelo roho jak ke chajaknai manei khoma bai jelo 2-3 bosor ma tongka ke chajaknai manei sadharon chajaknai manei ase khoma bai jo rondi ruti kaisa ase 2-3 bosor jelo ma tongka ke usrai ni wasop mung omahai usung saro borok kaha sikri joton haya sartho ang mai mase angi tongka koi charnai kri ge khogoi masaka peba u khogoi samani bagi se ase kede ang jelo ma tongai kya ke bone bukhawo koisa borok kaha sikri omai ke bonai pikya peba omai ke haibon jel 2-3 bosor pore yokha yokmani pore to koi jaga thangjani kri haini lamo biang thangnai omai ke wasogoi tongai kya omai tomang khainai ke khoroksa u bisho bonuk ke singka bo ai wana cinta angza kan nugu ni bo singka boro bo tama bo dumung tama bo asoi bisoi singai bor nawo toy pike ne ke nawo toy pe mangsat koi thangjani kri koi sa jaga kri ke ba ano samung tangdi amai tongdi ke tangte tonglai kya omai ke tongte na 4-5 bosor pore bo lu pai kya usrai ni ke bo manai rok rangsak rok yang lukha ke nukha ke khogui kharani plan khai kya ke plan khai mai plan khai omai ke khogui kharka manai rok omorok plangai yong bai ang bui ono haw kon thangi tongi snai omai ke omai ke thangmani yagulo lamao police bai manjaka sondeho ngui ke sondeho ngui rongkha ke uloke u borok ni u bishongka u area o sinijak bui bai bui bon joto siniu ke bone manai rok no nugu bo bui bai rojak mani rok manai dam ni manai rok ke bon nugui borok sonde ngui boni background kholong nai ke ma ka ke toi phike bishop ni rok ke singka omon usrai no sing lama rong ka sonde ngui nini orni manai rok de kama nai gradi ke bishop i saka i ani ne ke usrai kiri jaka taugle ruti kaisa khokma si 2-3 bosor jel tabogle busuk mane koto ang letala sara jibon jel ngsinai obai ke bo wan sokoi tamane biaba bishop bo bising thangai tei kaisa manai tiklai tu bikya ha I omoro ani ne omono bo bonot lang de hi samani haibono omot lang de ya khogu hi sali abo ang ro ni sio omono bo ro mani haibono botlang dia pokja khana ang ro ho bono aproke usrai ni bukas lai jaka ani wan sok mani obo bul jotono boro haya ya osung saro kaham butangu okay police purno yakai kalangka okay usrai no yakai roka bo thangpai kya apro ke usrai kabui bo bishop ni yakmu klai kya angsa ya khlai jaka boni bu khaw kha kamani sung saro koisa borok ka hasikri haya mangsi haibona bo sumune abo bul omo haina जों आं सावनि नायमाने के हामजाक मा फुनुक मा बाय जों बरक नि बुखानो स्लाय मान हामजाक मा फुनुक yang के नों बिनो नायस्रेव के बरक नि बुखानो स्लाय मेया के संसार जदन थकेबा गोबां को तावनि जराव बरक कहा सिकरि क्या हायबन ख्रिस्टान रो बिनो थकेवानि को करि ख्रिस्टान रो बिनो हाजागनि को हायबन जों म थाराव ताबक तमानो तमाले बरक कबि ख्रिस्टान सिंगिया आं पिलनो सका kai to ni hamjak ma kri ani bagin borok hamjak ni ya hai bagi hamjak tonglai mi ya mota kaisi se hamjak lai mi ya bukur lai nakar ma kri kak lai talar lai
बुलायो सैलायो माने सैलायो अमहाय कबो खृष्टान दें न बर आंले इंगिया हिनै हमन बर कबो खृष्टान इंगिया हाजाक माने तंनाय कबो खृष्टान के हाजाक माने तंनाय ओ हाजाक मुं जेने बिसिंगो फायनाय फैला जोंनि हाया किसा जाया बांगरनो खलबनाय उलके बैनोबो जोंनि हामजाक मा फुनुगै मानाय अबसे खृष्टान रने दं कबो खृष्टान रने दं जिसु ख्रिस्ट जोंनो रिंखा बने हामजाक मारनाय बागै जों बने हामजाक मानखा आनि बागै जों ब हामजागै मानो verse 11 right थांनायसै दाव verse 11 verse 11 ta seledi panjalei no samung khlaidi bukha ui ke subraini samung khlaidi oro sawo tekesa ta seledi Christian dok seler thai bekroi kwangma borong no Christian dok seler dugano pom asok laija tas thung laija haino samung kroi oro na asogui dugano no asogui phoi ake phayo angge dipor maisa na pro thango maisa bai sura sa thuwi lenglawi pe phai piuka aro no sarejo tangmani kroi sele no tongi bible kon pori tongmana je nangjang na nangma nawi thangdi sa nungdi nungwi thangdi oro tos nung asok tongmani nai aro no tas thungai lutu thungai hai thungai जों आसाय खोथा उमने परे जोंनि गोबां सामुं दङ जों सामुं खालायनानै दङ जोंनि खालायजानाय सामुं दङ पास्टरनि सिमिया एबा चंहरनि सिमिया ज दिकरनि सिमिया जतो ख्रिस्टाननि न सामुं दङ खालायजानाय सामुं दङ आनि बागै जों सेले थाइख्रै बाइबेलाव सावो मैस्रुंनो नायदि मैस्रुंआव नाय सिरुंदि बरक राजाबो ग्रै अमबो ग्रै हायफानो बरक बिसो सामुं खालाय दागि नायबो ग्रै हायफानो बरक सामुं खालाय लायो गोसो गोसरा बिसो अमके तनाय कहां के अमके के खालाय दं कब ना लायो सांनि सामुं न बुजिबि बरक खालाय बरक कमप्लेन खालायमाने ग्रै हायफानो बांज्लावैनो सामुं खालाय Proverbs of Haini Shaw, go to the end. Selero, Mission Naidi, Bonosurundi, Borok Busuk Budigna, Boroni Captain, Mana leader Bukri, Bokro Bukri, Borno Naikole, Samutang Nai, Omo Hyporo Bukri, Hypano Borok Zot, Bukabin Samutang Layo. Gaborok, ze Nangmani, Yorok, Tuinarug, Nangpruni Jorani, but Tuinarug. Generally, Busuk Salary comes nine. Busuk Tusinai, that Tusidi Inka, Nisha. Gazan, Shele take away. The Bible so, Shele can't my sister study, Nisha. Just Shelene Boro, my sister study. Okay, go with Christian, okay, Nang Porina, okay, have Bukarawin Poridi, Ras Seledi, Samantana, Bukarawin Samantandi, Borok Bui, Borok no Muscle Naija. Srunzak Nai. Christian is a seller, Christian is Samantu Tanglia. Giza Tangani Samantanglia. Giza Tangnai, Tangonis Kang Tangdi. Apron about the Tangdi. Nung the six Samantango, almost nung manai. I wanna or Procritin in Yo. Osen some Lucy Clay Mango, to my Bible Porian Nango, the Cock Piran Nango. They sing and is Hamon Nobus and Clay. Baksaboro Christian Neo Bible study Himan Tang no with the Shamon dog Noxas Palia. Omo integrate. Jung balance and tono. Asuk Porgan Nangai, Bible Basuk Porgan Nangai, Nung Gizabutan Nangai, Singsan is Hamon no Kayan Nangai. Okay, Sung Bible Saw book hook onai book hook aya biak samung klali ake book hook bu samung klai thai kri tale
besak biak samang klalia mana buku bu tasas di moniko hai bagai yang te pun saka samang klalia ke sestasari seleke sestasari ni so tei kaisa kok jeng mituna thai Kristen rok buino phunu gone buime nukjak gone bagai samang klai tai krei Kristono khushi klayoni kaido no khatung ro ni bagai si jeng samang klai tai Ephesians chapter 6 botomasa amo Christian rok no samani Ephesians chapter 6 verse 5 ni chimi 7 jora ang pore ona seleng bai nopang ni kok o seleng rok norok kirima ganangke o sungsani nopang ni kok khnadi Kristoni seleng khadima hai ke khas sudang ke kok khnadi kaham hunjak na bagai nopang naiwi tongpro simi omot hai ta ungdi tamoke Kristoni seleng ungma teibo kaido naima tei kha ruwi samang tangdi borok ni bagi simiya subrai ni bagi se samang tango hunai wansogui seleng khatidi borok ni bagi subrai ni hani bagai neng bot bini kobo neng sambini tolapon samang tangka sakri pan klaike bukhabai khai phunukbani hini simi takhadi kobo neni boss manager tong prokaisa klaika bukri ke klaia omo haya Christian rok omo hai klai tai kri bukhabai samang klai tai je khai tai no klai tai omo se kaitor Christian no dago Joseph no no once wini bo jes pana khayu bo bukhabai khayu omo ke sing no जों मुइथ नारुक थाय जों स्राबसा तंनाय असंसारनि बागै जों खायो जों मलब्रुम ब्रुमनि बागैसो जों खायो काइदनो फुनोबानि बागैसो काइदनो खातुंगोबानि बागैसो Apostle Paul bos jelo tong probu bo kosma ka piri tong ge kaidoni samung jebron kaidong baksa borok sakni bagi simi wansuk boini bagi wansuk ya sakni bagi wansuk goi simi samung klai boini bagi wansuk ya so piya ba Christian boini bagi be wansuk ta Filipiano sawo sakni bagi simi ta wansuk boini bagi be wansuk they Philippians chapter 2 verse 21 sawo jodon sakni bagi simi wansuk piya ba Paul ke Kristoni bagi getseng Kristoni bagi jeng wansuk ta ge Bible sawo English o haini sawo cursed is he who keeps back his soul je borok boni sengno tiklai yawi kokro ba hekin sasnai tiklai yawi ko bon judo thangka sengno tiklai yaka ba kho dai da ka ke bo srai mun nangja tomon le jung judo thangka ke sengma tiklai nai tiklai ya ke srai mun nangja Jeremiah chapter 48 verse 10 also cursed is he who does the work of the Lord deceitfully nang kaidoni samang no omo khai to nai kaidoni samang no nang bande wi thokai wi klai ka ke o srai nang jak borok si they will haini so cursed is he who keeps back his sword from blood Islam rock sung faithful nang nai sung thiasa sung faithful nang nai Revelation chapter 2 verse 10 to masa aro so takiridi amana no motharok no samani takiridi nino thani cost of tek to sopo yona baksa ba jelo puram daza gona haipana nino cost ro jagona tek to ro jagona haipana thiasa jora nino faithful ke ton oma hai ingkang ke nino no nirok ni sokat nirok no rozagana nirok no motong rozak nai niso gemo smana charge no motharok no samani nirok persecution phai nai kosto tek to satok jakmang sok phai nai joto Christian tani no kosto tek to sabu sok phai
kom kisah kebang haibana sopai kewa kisah kewa kebang bono sung faithful ke tongan nai baksa borong ke non Kristen be kajak tangu baks kebang ma Kristen non Kristen be kajak tangu kebu bro Kristen dengka kebu Kristen engka ke non Kristen be kajak maya kai Kristo sungno boni thui bai sui nai ka sungno bobai tongo woni bagai ngate sungno boni samung no klai woni bagai nung non Kristen be kajak bai ke boni samung no klai masina Yesus Kristo sung chini bagai roi ro kaboni sakno Bible sawo Titus chapter 2 verse 14 no boni samung no klai ro woni bagai boni kaham samung no klai woni bukha ngani bagai niso jung Kristen kebu Kristen kangke kaituni samung no klai woni bukha painai gong borok kaituni samung nei klayo haibana bohok sakni bohok di bagai saka borok saka punuk nai haibana borok ni bohok no supung woni bagai omai kemang ma leader tong borok ni bagai ang wana kiru temang no borok kaituni kiri ya Kristen omorok rang ni bagai si especially pastor leader omai sengnu borok Yesus Kristus no phalai janai ro omai kemang ma piaba jeng James chapter 3 wo jeng nugu borok ni bagile belai kina kiri sengsa pernai tangdi pernai ro ni buste bu koraku kotorku nisa tomale buino le buku e purung tong le mohai sklai dong ro ni buste bu kotor ku borok Roman chapter 16 verse 18 of sau borok kaidono samang klaya piaba borok ni besak borok ni bohok ni bagi si borok klai borok borok saya ni punuk ya khomota gri punuk nani bui chajak tuini kok busanai kogo borok chajak tuini sanai i hona hai i kahana sangya piaba kaidoni bagi samang klai ke saya klai tong ke phona ni no mo saliya Bible saya ni sawo maslai le nei ni ma sai ne saya no sa sawo hi sai dong ya jeng kebu ke kaitono kirnai ro paisa no kaitoro bak saklai thai kri kaitoni sai paisa no torja kuk thai kri rang paisa no Bible sawo koisana korok kenui ni seleng maya ni korok sa borok kenui ni seleng maya kenui nok phang ni seleng maya Matthew chapter 6 verse 24 on I kangke nang kenui korok ni seleng kake korok sana omo klai kung nai korok sana borong klai yang kung nai rang belai kana phang kana Bible sawo rang engka bande nai lama koror nai deceivers rang sengno kaidor bai hasal tlang mana rang sengno tona phundo gui mana rang sengno tona deceive khlai mana bande gui mana lama koror gui mana Bible sawo 1 Timothy chapter 6 verse 10 the love of money is the root of all kind of evil hayani bebak ni yareng engka rang sumsong ni bebagi sumsong ni yareng ka rang bebak sumsong ni yareng ka rang hai bagai rang no chung belai kana sabdan hu sung thai rang bai ya ke lama koror jang nai kabang ma borok belai kana kesrang mo thawo piaba kaija khangke te girja silia kaidoni samang silia bogui thangka piaba mi tonara goi di kaijak mani ingka kaidoni samang khlai bani kaijak ma bai seng kaidor bai salnani kokri hayeng kapu besamanka besai engka baksa ke non Kristen bai kaijak thong ampilan sa kaijak mani sengno kaidoni bagi debu karake khlaiten bosi hani bagi jepro kaijak
Kebu ke poito genang borok bai nai kaijak baidi. Cela kaijak atang nai rok. Geba au kok sanamsu. Bering teng celang teng. 1 Corinthians chapter 7 verse 32 ni simi 35 jora pori nai kenubu. Kaijak yang ke kaijono samong tebe khlai mana. Pia kaijak hangke जों bukha yang pirjau. Haini. Haibana जों kaijak maning ka tei Bible sawu Ecclesiastes rogo sawu kaisa kalai hangke tei khoroksa sosamanai ja. Hani bagi जों kaijak. Umale जों kebel जों pemlok jak hangke temptation jorawo जों kalai man. Hani bagi tei khoroksa logi tong hangke tisai mana. जों belai tong pro. Ragro hui mana. Je kaijak hangke nya kemai ta thangdi. Verse 12 by 13. 12 by 13. Khatung ma bai tong thogui tong di. Tek to nang puru kha logui tong di. Suri sanmang tong di. Bialo klaijak taku rokno chubadi. Nogo borok phaike nogo kasaradi. Kubui Christian. Borok jepron khatung gui tong gui ban. Jesek amo panang tong teng. Je propan khatung gui tong gui man. Haya zorabu kha zorabu. Any situation. Tamane hamale जों Kristoni borok जों Kristo जों नायखौलै दङ tei जों Kristoni bebak Kristoni no chini tamane जों kaitoni busa abo sukna hawo khati jagui dङ haini जों khatungui dङi mana जों tongthogui dङ tomale chini bagui sukna hawo khati jak dङ Bible sawo First Peter chapter 8 verse 1 Peter chapter 1 verse 8 and 9 rogo जों naikeno जों khatungui dङi mana tamani male chini bagui khati jak dङ tau khatung ma bai sengsani khatung ma bai chukno hani kaitoni khatung ma bor ferlai जों kaitoni khatung ma ni ke tei pai playa sengsani khatung ma ke je proprono kamai mana bai pai mana tabang nang ko baroni nang lotari mawi ko ba 10-15 lakh lotari man kha rama sama tong thok mani haibana serasa bising ngono khanaka nini busa ba nini jaiti ba nini taku gari accident ngai thikya nini log log khobor manka nini u tong thok mani baiki hani bagai sengsane tong thok mani khatung mani jeprono serasa bising ngono ba anytime abo bai payment piawa Kristoni tong thok mani kaidoni tong thok mani abo pai play nung waisa manka jesu bana nung amon Paul sonu nadi sagri rok nadi jel bisingbo tong thogui tongo jepron tong thogui tongo tomane male chini जों sikhor chukna hawo khati jak dong ang thipano tei thiliya aro sobinai ang thiya osung saro thinai hapana kaito ang tisai langnai oke kaito ni khatung ma ke tei pai play horno horbai sar pheleban Bible sawu 1 Peter chapter 1 verse 3 to 4 chung point ni khake kaito afa kaito Jisu Kristo ni bisingoi jungno boni busas nangka nge sama bai jungno tomane tong mol brung brung tong plai nai gethang tong nai asamang jungno roka a living hope nisa Jisu Kristo thuyei thangsamani bisingtei jungno jungno je romani abongka living hope abote komoria abote kamai bi maiya kamai bi thangya nosto bungi thangya chini bagi khati jak dong chukno hawo abo komoria nisa hani bagai जों जे propono khatungui tongui mana eu khatung mani जोंनो molbrum brum ni khatung जों kaitoni toma uttoradikari जों boni je tongo buchini Bible sawo Roman chapter 8 verse 17 by 18 osuma haini sawo जों kaitoni busangka boni busangka ke boni uttoradikari bu जोंनो boni je mantai bu जोंनो haini sawo boni tongmani abo sini nisa Christian ro jodono
जों cost tekto bisingtui जों par ngai je Christian cost tekto bisingtui thangya borok soimeya hani bagai kai to जोंनो u cost tekto no जोंनि थानाय राव जों tei soi mana bagai ge soi mana ruk जोंनो sokat kabang mana ruk nai जोंनो kai to subana जों cost tekto tongpro kai to nai tongo जों je tui ma mane asu jora tui no जोंनो ro hani bagai Jisu Christo saro जों cross no ma balnai sakni cross no ma balnai जों cost tekto ngyake जों soimaya ke jenis जों kai to ronai homane jenis जों sa glory bu जों mayang nai Christo bo kai to ntutui bo kok nawi cost ungpaikya tomani bagai जों no जों sa khlayo hani bagai जों tabuk bo hai cost mawi जों cost tekto no par ungka okay जोंबो जों sa khlaijak Jisu Christo जों sa khlaijak ma haigyan dei boro sawo जों suri wi tongna nangnai tomanle suri mani bisingtui जों fellowship suri mani ka kaitore fellowship khlaimani kaitore kok samani cost tekto pro जों kaitono जों muito khlaio suri nani Christian rok ni bagai suri mani ka belai kena ostro kaha skaha hai bagai जों suri thai suri wani pok thai kri जों bukhabai joyawi hambairawi जों kaidon thana suri tongthai जों suri mabai जों tuma जों sini bukha thuja sisai dong जों teibo tomani suri जों sakni durbolata sak busuk kebel no sima bai जों kaidon thani suri san kaidon sanai dong nge जों kaha ke suri wani bagai जों kaidon tomano nai bono जों sinai langnai suri mani जों je sanmano je musungmano samani oboniya suri mani ka kaidon musungmano जों fulfill khlainani kaidoni naimano जों khlainani bagisi bosi suri mani nge tei suri mani ka sini bukhano slaiwani musungmani kaido ani bukhano slaijari oma haya je kaido boni bukhano slaiji ani bukhano Cumanle sini of course जों waisi suma suri borok bukha slai ni thani phaiten haibana जों माने sakni bagai bo जों suri tai ano slai ro jadi om haike je bible sawo जों sano haibana kaito roya tomani bagai tomani mule जों musung mani no khlaina naima bai kaito जों no roya tabo besarau je sano je manino sano जों bono no roya pistol sanke pistol romaya tomani le kokli thilenya haibla tabo sarai chikon so 3-4 bosor no borok rang 10,000 sanke जों 10,000 romaya tomani borok omai ke tongkhang kai buibe seijagai bo rang no borok ni life no klangkhon thangnai o rang ni bagai borok buthar jagai man tongo hai bagai जों borok no roya verse 13 no hani hai verse 13 bialo klaijak taku rok no chubadi nogo borok phaike nogo kasaradi bial no chubadi जों buino taksini taku buku Kristoni taku buku no जों chubathai pila abo Paul sab okay जों chubathai kaisa bai kaisa je nangnani जों chubathai te Hebrew chapter 13 verse 1 to 3 also let brotherly love continue do not forget to entertain strangers for by so doing some have willingly entertained angels nges जों koba bui phaikya of course tabuk ni sugo जों kaisa hus thai kabama borok hanya tong haibana sini Kristo taku buku rok no lesson no kasaro kake teinungdi mane borok no masa ro wani omo
unjak thaikrui borno saroma bai sak ni baijak thaikrui kwbangma mo hai borok je bui nograi phaikang ke roibati no bui gija phaikang ke maijaro ni kosto ungjag khorsa ungjag omo hai unthaikrui masaro mani no Kristo taku borno masaro mani tu tong mane bu khatung thai nung sakni taku bukur no mas sarake khatung yere tongba sakni besarok no masarake khatung yere tongba nije sai pasu bono masarake pasu khatung borok salangke omo haina tomani bagai sung bono hajak ge taku bukur no hajak langke sung omo haina Kristo taku bukur no hajak langke ge taku bukur no Kristo taku bukur no masaro mano ta barja tangjak badi teb sisar nan nate charo maruk hanuruk hani bagai Bible sawo chapter Acts chapter 20 verse 35 de aro hani so manai ni sai ronai si hamsa jakku ronai neng swa roma roruk kaito no hamari roruk kaito nini sokat aro tisa jakku hani bagai romanai borok bosi hamsa joto borok no romaya kwbangma borok no barja ungjak nangka masa romani Kristo taku bukuno masa romani hai magnang hai ta tongjak Bible sawo neng tumanai ano taku Kristo joto ni sai chikokuk no khlai kangke ano khlai mani ni khlai hani bagai baksa borok chungna sokoi ke rongke Jesus saw neng khlai mani omo ang ya tongpro neng nai pikya ang omo ha ing tongpro neng ano rokha ang masayang tongpro neng ano charokha nangka borok bono sungo hai boprang no ma khailang subrai apro Jesus Kristo sawo taku no neng khlai mani bon ano khlai mani neng khlai nangka sing taku bukur no charokha ke Jesus no char mani sklai chini subrai no char mani sklai taku buku phai dongni no ro neng charwani bukhabang jakha charwani barjang jakha ke neng Jesus no charwani barjang jak mani sklai ge Jesus no charuya ke bai ke neng hamjak mani klai ke ge taku bukuro sungno wan sopta hamjak ma tongke samang bai sang klai ta ge bai di tini asuk jorano palaisnai chapter verse 14 ni chime buskang ni salo sung mai pian bai di arono taksna surinai bukra kai tono hambai ro nung jungno hamjak ma bai nini songnori sajlano rokha jung srengkha teibo jungno nung dagebo nung hamjak haba jungbo kaisibai kaisa hamjak laitai obono nini dage mane obono nung nayo obono baino nung khatung jago kaito jungno subadi jung nini hamjak mano chini bisingo simi tongroya oi jung buino samang bai kebui bai ke jung hamjagoi phunuk manani kaito subadi nini hap huarani bagai o surima subai jisung bai surisa amen hambai jotano